rääkida pärast põnevast videost, mida Hando enam vaatas, kuidas täiskasvanud mehed istuvad ümber mingisuguse klappi ja teevad. Aga kui siis siit rõgub, siis teeb... Ja ma, aga samas ma ei saa nagu väita, et sa oleksid täiesti puhas poiss, sellepärast, et paar kuud tagasi olime Mikku 8. Maustres ja õhtu läksime hotelli siis nagu klassikaline hotelli värk, et klassikaline hotelli värk. Et ei olnud mitte kahte voodit, vaid oli üks king size bed, kus me siis õhtu peale Waves Vienna festivali olime kahekesi niimoodi teki all ja siis vaatasime väiksest ekraanist enda saatele videoid. Ja Mikk talus seda, sest kõik need aastat olen mina talunud kõiki need kuradi Mikku trummi videoid. See isegi tore, sest Trent Reznor rääkis seal siin. Tore. Et isegi seal naeratab vahel. Seda on mina nüüd meis, kes siin naerata kunagi. Aga ta räägib asjadest, mis on ägeda. Sest kui Trent räägis arvatavasti trummidest, siis ta naeratas kordagi. Ja Värnus 13 graadi sooja, 14 sooja graadi, aga näiteks Narvas, siin Tartus on 15 ja Paides 18 graadi sooja. Kokku. Kui kaua te seda lugu, kui kaua te seda plaati siis valmistasite, kaua sellise plaadi tegemine aega võtab? See võib kõlada natuke naljakalt, aga see, et need 8 lugu sinna plaadile said, võttis aega veidi rohkem kui 1,5 aastat. Ja niimoodi, et me ikkagi ei teinud seda need lugusid siis, kui lihtsalt tuhin peale tuli ja vaid ikkagi intensiivselt tegime 1,5 aastat plaati. Me ei teinud ainult 8 lugu, algul oli 26, millest me plaadile läks 8, et see filter oli väga tugev, seega oli 8 parimat. Suur tänu tulemast mehes, Mikk ja Ando ja Viige siis Lauljannale ka tervitused sinna bussi ja tehke täna vägev show. Paneme siit mängima, mis loo? Esimese loo, Patience ja selle siis... albumi versiooni sama nimeliselt albumilt I Wear Experiment. Mõnusat õhtut teile mehed. Aitäh. Aitäh. Super luks. Aitäh. Ja tänan tõenäoliselt. Rohkem külalisi lased siis. Aga kuidas oli raadios käia? Täiesti ootamatult. Täiesti ootamatult. On nagu ei olnud teadlikud, et me tuleme millegi pärast. Aga siiski võtsid mida väga hästi vastu. Nii ongi hästi tore käia, kus üles. Kõik sõna on külad? Jah, minu kõik promp tuleb praegi võitsi juttu ja inimene kuulab ära ja ütleb teistele ka, et kuulake teie ka. Väga äge.
Pärnendi plaadistuskontsert. Terve Tartu, tulge kohale. Tänem. The taste of heaven sets me on fire. On peab häält hoidma. Mis te oleme keelanud tal rääkida? Väga krangi kord on siin bändis. Kui te rääkast? Mina kõige sõnu rääkis, siis mina ütlen, kes, millal, kui palju võib rääkida. Mõnikord ütlen ka, kui palju sõnu võib kasutada. Siis Hando on praegu väikis, siis kutsin talle, et ma ei jaksa enam. Ja tegelikult Johanna peab lihtsalt oma häält hoidma õhtuks. Lähme praegu apteegist läbi ja siis me lähme ja naudime kuskil õhtusööki. Ma tean, mida see tegelikult seal praegu tõtab. See on sool. Maitse. See peaks olema nagu ikka veits vastikult soola. Kui ei ole vastikult soola. Ma arvan, et on. No, kui mul on, siis mul jääb see suu praegu. Mis ma teen? No, maitse lihtsalt. Ma ei tea. Taga maitse lihtsalt. Ma pean nagu nii. Jää, jää. Kus veed see on? Algorus. Siit keel tõhkustab. Twist and turn off now. All the
kiiresti ühendada või kaablidele. Et siis vastavad öelda Prophet, Backtrack, Gitar ja siis ma mängin need asju. Selline on praegu masterplan. Astusin just suhtlustelisesse. Aga hea oli, et me tegime seda praegu, et live ajal. Selle oleks olnud kohutavad tagajärjed. Ja... Tegelikult mu regular setupist on alati pingi. Aga tegelikult on... pean kuidagi leidma balansi, et oleks võimalikult... et oleks kõikest mängitud, oleks võimalik kompaktne. Siis mõnikord tahad, et oleks palju vähem asju. Siis on kõige ägedam. Nagu Mute Mathil näiteks, tal on nii vähe kraami, aga mees on nagu orkester. Aga siis jälle mõnikord ma olen, et ma olen nagu rohkem stuffi, see on nagu kumulult äge. Aga ma võin öelda, et mul täpselt ma mängin kõike, mis mul on. See kõik on äärmest vajalik. Kuigi ta standardses mõttes pole üldse suur komplekt. Ta on lihtsalt väga hästi läbi mõeldud. Igast oma väikeste trikkide ja nüüntsidega. Thank you.
tehtud. Ma oleks nagu saunas teinud. See on kõige huvitavam osa bändi tegemisest. Asjade kokku pakkumine, bussi viimine. Bändi tegemine. Või laivi andmine, tähendab seda. Et sa pakkumad viid nad autosse umbes 20 minuut. Sõit umbes 8 tundi. Et saab tšeki. Hea lõunud aega. Tiksud täiesti mõtletult tühja. Kaks päeva. Ja annad 30 kuni 60 minutit laivi. Ja siis teed kõike seda tagurpidi, et sa jälle sõidad 8 tundi, tiksud, pakid. Sõidad laevaga 12 tundi ja siis oksendad kaks korda. Kõht läheb lahti. Jah, noored inimesed. It's amazing. Need rummarid on coolid ja sõidavad lennukiga.